Haha, bamasa bali ingo wabwe, kumwenya kuno nikwo kukhwanzula mu program yefwe. Ari netsile nomukeni wase lundi kuyate otuwa. Ah, mukhuloma ari ali ni lukano namanya ndi ya ise niye nanu ukhakana khurekesa lukano mukhulwama mumundu wasoma ukanikha lusamba metsi afura busa bari bari afureresa busa luzungu afureresa busa lusamba metsi nenga ate lumasaba nga ate nekhukanikha ela owamba khulusa waloma ori ndio kweli ari khakhurekese lukano olu khwikemo syesi khuneyikamo ee wele akhurangilile kale khuyache lukano luli lurye? Ah, tsingano tsa tsiliwo ah, batsirerawo lwe khu khu khulekela babandu tsisambo ah, ah, lukano lukano olulu ah, lwitsa lwe khulekela mundu khuba ni umuzungu esoma ari khubamo ni integrity khubamo ni ni tsisambo tse mumwoyo khukhwikana eh, ari njisha bulya kukhaloma ari ari yabawo umwambu ni sera batsya emetsi babowa yabasela bamuwa enyungu ye yesi ityukhakho kametsi ah, nga bali khutsya engo bali khutsya khutaya khulutsi bolayo bataya kametsi sela ya bufubukha bwitsuye eh, kukhisa bari basumbona eh, ari kamani makali nabi mwana wenjungu ye nga wachatisile wakhakobola ano ta ah bufubukha bufubukha buli bulimo bukhubimba mumoni bamubimba mumoni bari ali wasuta khayungu pya khatikha khatikha sele warya warya watima watima watsa wanina shisala mwana wemba ari aya kobola khutyengo kobola khutyengo amwimbila sela sela shukhila khutyengo khayungu isi wara balikula akhandi sela sela shukhila khutyengo khayungu isi wara balikula akhandi bo nga nomanyile sela lisina likhulu nabi mubukisu nilyatandikisa bukisu kale niyo lukano lwenelo nalukhalekele mubumbi nilwo lwesi beninalo nyala nakhuba nakhuluteresa bulayi tawe ne ate nga nomanyile shalo shayukha ne afadhali I am so proud khubanga at least ninduchebulila eh. Kale wanyala ama khwimbakho lukano ama khukanakho mubwimbi iwe nga walumanya khukhwama esirekekha paka esi luwelayo intabulile khwaba khukana lukano luno abana befwe besi khusalilile shalelo nibesi khukhasala kumukamba balunyole balwiyike balukanikhe bulayi nga nabe akhakilekho ama khwimba sela atsa khutaya kametsi watisa enyungu ate nga mawe wamubari nga sokyara ukhakobola ta alina kusala mboekha mbosekha ta iwe nga wabimanya ntabulile khulukanikhe bulayi eh, khulekele bamasaba babandi khukenda ati bakhule khuba lumasaba to the world niyo sitsililwa she program yino kamasina nalame Dorcas Kimono eh, khwilamo lunakhu ulundi.